Lô kiu tăn ma đek ma cang, lô kiu tăn ma đek cang. Con nam tăn ma cang, na đe lô, ma đe kếp lô pay lai mư. Cang đek cang pay lai, cang lai cai ma đek pay lai cai. suôn. Bón suôn dú cốc Bình mả phủ khăn bình quan phủ vị hốc số hốc tên hốc số tí đâm đâm. Quan khăn hốc số công ba ngày ngày phủ vị hốc quế khăn năng mả đuổi quan quan khăn khăn năng đưa đuổi chủ. Bình mả phủ khăn bình quan phủ vị hốc số tí bơ qua quan khăn hốc số công ba la đuổi. Cái này ăn nó thủ công. Cốc lim nảy lỏ hưn hao nảy săm tô chung tơ lỏ. Cốc lim ta mĭn ta tăng thủ công. Cốc lim, hưn hao cốc lim. Tăng thủ ti cốc lim. Hưn hao cốc lim rồi cũng tăng, hơi tăng trái mà. Siết mơ khâu khai thủ công phong thủ ti cũng du cốc lim mà đã son. Pôn son cốc lim tai gông đã sư tô ti cũng pôn bốc pi giang lục căn pi hò. Tê kê tơ kai mu vai tơ đang tô ti cũng đang khai tô không pháp pháp tính tư đối biên năng. Hai đối biên đã tam tô ti tiêm đinh cắm chơi gần quẹt tam tiêm đinh cắm chơi vàng quẹt sân. Quẹt tam cà ra châu tê tâm tam ngân thịnh sĩ quẹt tam quạt đầy hương tam ngân đầy xa. Nà nảy nà mê lô đăng năm hương nảy nà mê căm đăng mơ xa đúc kiu sét sang hương con nam sét sô đúc bốc mân ơi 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 đăng lên giang đúc ca bi hò. Thi văn văn mạc bạc cộp mơ đảy đảy cùng ơi đảy ơi một văn đăng đi khám tay đảy ngày tài đi tô thi năng chúc kỵ chính ta. Tô công năng ngày vàng chính kiến coi mà bà ta khai trong hàng khai tu trong bưng chính kiến nó hương cụ khẩu xa lắm. Ngày đàn bà kim nó hương ba khẩu xét. Xét bơ nhang du khai tô công công tô ti công du cốc lim đa son pon son du cốc lim tai hung năng đa sư. Ti công năng chúc ti chính tha năng ngày vàng chính kiến chính kiến na vương tu khẩu xa hương na khẩu xét tô ti tô tha ăn bốc hư quan na. Tô công quan man tha hư tu thak man bốc bốc khai tô ma thak man tha tu tha tu. Bơ lăng có cái man ban cái khưng chớ vương đục khư đam binh đục tơi na binh ma tơi đinh binh quân cư. Na binh ma khẩn nong binh quân pay tiểu đục kiu đang tiểu ô thong thong binh có pháp theo bát chỗ thang. Tiểu ô các binh thầy binh tướng binh nhà cha ma khẩu còn binh lục môn khẩu theo binh con nong khẩu. Ma sẽ khẩu khá thủ công không thủ tỷ thủ cốc binh na sân còn sân cốc binh tài hung năng na. Thủ ti ơi, gieo có bác thử ma than, gieo có bác cưng na ma vòng thủ binh chủ, tơ căm than thủ binh quan tha kỵ có. Ma than thủ binh chủ than chăn khốn quan này than chính na đây than lồng than lao ma ác bộ pang khai đàn tha kỵ. Ma ác nhang khẩu sạc đơ đường khẩu xiên. Ma lộc bốc na quan năm na khỏi khỏi tu ti thủ công không thủ ti khốn ca công sao khốn bản khốn lục khốn nan khốn nam khốn nữ. Khi lục bốc cả lồng nháo lục lan vì họ thổ ti khỏi nát đầy chữ mừng đi đầy quái nhỏ áo hiến thứ lòng nhà phá mười lòng hiến lòng khốn ha. Mà lục bốc ni khốp tăng khẩu khiến đến chúng khẩu hàn hàn pi súng ma hàn khốp chúng khẩu khăn vi tăng siêu cường khăn tham siêu lạc. Tổng nà mừng tổng hầy văn xã tổng nà phản tổng hầy mừng phá tổng nà hủ hấu. Bơ khỏi hà pay nảy lê đá và pay nảy lê thối chắp thêm mì lăng bính mà khẩu tu đồng khẩu xã bính quang khẩu tu nhà khẩu xếp khẩu tiểu thối một thì khỏi ai. Điêu nhăng chả nhi bưng nhà khẩu hiu. Con nà mừng bưng tiên gia đục hiu nhăng khám mẫu khai phùng nương bưng phùng xà phùng bơ bưng xin bạc vàng bạc xin cân kim ngân xin phàn. Vàng bạc chuẩn vàng bạc phùng tưng kim ngân chuẩn kim ngân phùng bơ tổ ti quay vết mơ lòng tăng rằng bơ mà hầu vớt khẩu bán bán khẩu phùng. Vớt mơ đinh đinh mơ tạm mơ đông nội mi ngay đông lại đã quay đơ đặt xa tiểu pa khăn đinh cân khẩu pa khăn mơ ma thêm. Thêm thêm khi khăn lệnh ma hư bán về tham tê lục mình ma chính thì tiếp lục mình ma đồ. Bán về ma nơi pa căn chủ bán khăn ma nơi khổ tìm về khăn nơi là vì ơi bính ma phu khăn mình quản phu vì. Phu vì giàu trong số trong tiền đồ khuyên lăng ma đời nam bán khăn khuyên lăng làm đời chủ. Phu vì ốc thố tì bơ qua bán khăn ốc thố công ma đa rồi. Pháp cầu yang sét tui bơ khăn khai đăm cha nhà pô đăm ho lăng người vì giang. Năm cá thiên vi ho quầy khai tu trong pháp. căm chuối ngân quyết tam tìm bình căm chuối bảng quyết sân quyết tam quyết châu tịch chuối tam mà ngân bình xế. Quyết tam qua mây hương tam ngân mây xa xa mây na mây đô đăng dăm hương mây na mây căm đăng mơ xa đô cứu xe xa. Hương con nam xét số kỳ độc bốc mình nọ đăng đi đăng đô xét mơ đăng mây mây cha mình ba đăng a sắm mò. Hương mê đăng người thi số thi tiên na theo thi số dô đương thê mỹ kiên thi tiên dô đôn nông mỹ hàn. Cô đắm mời văn năng chú ký chinh tha thiên công thiên phú mơ gò đăng đi giang năng ngày vàng chứng kiến. Năng ơi ngày vàng quân bốc lục bốc mơ gò năng ơi đi giang quân năng đi gò. Phí văn văn này mạc bạc khốp mơ này đây cùng ơi thịt một văn năng đi khám nhất thầy đây ngày thầy đi lục bốc mơ chính cấm khẩu khước mà. Khắm khâu than ma đăng nê, tu pha bố thê pha pê khân khai đăng siết sang. Pê khân tăng đăng siết su siết mơ đăng khẩu pô đăm mau chăn nhang siết mơ khẩu đăng nê thiên công thiên pô âu chinh. Mơ đăm kê đăm món đăm tỉ đăm nông đăm đúc đăm đan đăm nam đăm nữ đăm hủ đăm mang đăng chu ký pên phai đăng ngai vang pên. Coi đăng ba ta khăn trong hang khay tu trong bưng chinh nghiên nau hương phu khẩu sa khay đàn ta kinh nau hương ba khẩu siết. Đăng siết mơ đăng ơi, yu khai tàu quân những chang hổ biết phò đăng vi giang tàu quân vi hậu quân tu luôn trong vang cha tàng trong ăn. Tàu thuốc kinh dài pâu ngài kinh con. Một biết cùng ba ba ta khai trong ngang khay tu trong bưng. Đăng siết mơ khân khai năng lung mương năng thay thay năng quân năng bồ biển số ết năng ma thịt bà hình tình. Số ết năng soi ma lòng coi thịt bà soi môi lòng quân lục bốc vi giang lục đan mơ vi hậu. Ba ta khai trong hang ư, khai tu trong bưng ư, khai năng nọ kêu nhang vi điếp chúng chai vi thai sung khâu. Chê mơ nhang du phú ba sinh linh cơ ba đề ba đề gõ đăng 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 ư, ca na sinh nhang su. Con cung păn bốc lòng ma ba lòng đầy, 70 tuổi, 70 ปี điện tuổi, 73 ปี điện tuổi. Nhang sen mơ khân phú ba sinh linh cơ ba đề ba đề ơi, họ đăng đi giang mơ căn sinh nhất số. Păn bốc lòng ma ba lòng đầy. Tài sản gì nè? Tôi túi lúc sáu à? Năng gây ba đề yo vi giang căn sinh nhất số păn bốc lòng ma ba lòng đầy nhị ơ, 71 ปี điện tuổi. Mà ba ta khai trong ngang khai tu trong bưng chính nghiên nâu cũng khẩu sang và khẩu xế. Xế mơ khẩu phú ba sinh linh cơ ba đề. Nó tèo khăn bi rơi ra siêu cưng á, khăn tam đây siêu đạp. Nó tèo siêu đạp khẩu vẫn bốc chê sân vẫn na chê muộn đầy khân chê sân đây na cào sang mương cào su. Nó tèo siêu đạp khân nơi cốc làng mương vân na siêu cưng khân cốc mương pha siêu đạp khân đâu đi chê sân xa văn chê mô. Năng nhang siết mơ khân phú ba sinh linh cơ ba đề ba đề cung ngò lăng bi giang căn sinh cung mi sô cung păn bốc lòng ma ba lòng đầy 19 ปี điện tuổi. Bốc phước tạp vai ba làm chai lăng tạp phi cung siết mơ khẩu lăng ơi phi sô phi tiên sô hậu khẩu kiên tiên hậu khẩu hàn. Hàn phi minh sung ma lao tèo hàn khúc minh sung khẩu hàn tâm bích khẩu tiên lao tèo hàn tâm tiên khẩu đô tiên. Siết mơ khẩu khai chủ hùng mương chủ kê hô đăng ơi, vi giang chủ hùng vi hô. Khẩu tèo chủ kê đăng này đây phân phu đây chủ hùng đây mù nam chủ điên tu lươn bố đô vang chả tăng bố đây bình an.